Kenangsot Rongpi arong Bapuram Rongpi ahem along chojun choko barithe karkli. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Panjan Asot Rongpi arong, arong asar Bapuram Rongpi ahem along Thangthang achiklo niphai 21 arni chojun choko barithe karkli kapaman pon. Labangso along kurusar karkli kaphejo atum Bapuram Rongpi, Bapu Rongpi lapen Arjun Ronghang, Hori Ronghang alanglitum pensi mesen pen karkli kaphejo asai amo along pachun ponlo. Lasonsi karkli kaphejo angdeng anghoi tangdet pen arnam abo aphun chochejunji ako pen man chepajir mate man kipi along setame pirthe mindar plangrap pen nonpu arni an Karbi aron barim kirim atum kachikithip kekroithip bongchit bongkrok pen Chinthong Ronghang, Ong Nihu, Sosu Phili, Ingjir Arlo, Rong Asar, Kurusar, Basapi, Klengdun Klengsarpo, aro amei along arpu kedo atum an, bidisar abangphu bangphi atum an aphanta man chipi chepajir ponlong pamelo pusi pherangke atum aphan birta nangpachinidun. Laso along pini chojun amei along abangke hor arak lapen sisa abong enpon pesi bongchin bongkrok pen loksi man angdeng chipi chepajir ponlo pusi pherangke atum aphan than nangpachinidun. Lapen anparta madu abangphu bangphi sitame pini Panjan Asot Rongpi arong asar Bapuram Rongpi ahem achojun nangkedun atum maduta kangri kangkrang pen krep thurthur pu abang ave lapen chethek ponlongle puta than pachini pon. Karkli kaphejo along vomut vokan sangtar mesen puta than pon. Lasi pini Bapuram Rongpi ahem chojun barithe karkli mesen me-et pensi sai amo kedo-an ta pachun ponlonglo. Kurusar, man bang nangli than pon. Kurusar labangke ahemphu binong lo mo pen Bapuram Rongpi, lapen Babu Rongpi, lapen kachirapdun dolang Arjun Ronghang, alangtumsi, alake direction kipidun bang, alangtumsi, lapen Hori Ronghang, alangtum ke Borwa side lo, kurusar side latumsi, pini chepahemphu ponlo. Lapen kechengsi lang alang asar bura chevoi det pen aphi an sitame la Bapuram Rongpi ke non alang invetsi chibor-ilo. Aphi sar damjui pen non first kechengsi si kecheng lang, laso chojun pu angdeng ta lang ke. Hem si na puthak ke thangnat ta nangthanun uthai ta avelo, mo pen pen akorte ta ningjelo. Lasi pini ladak kachethok kechengsi abangke, barithe kachethok kechengsi abang aphrangsi adovan ke Hemphu Mukrang Pera Singja lo. Lapen adunthu abangke Uphong abang Artupi lo, lapen ahe-i lo, Pampar Tokharata lo, Chingchar lo, Arni lo, lapen Sar lo. Lasi laso aputhak ta kethok kejir kadokave ta me vomut vokan ta paka, lasi peningkan ba ningkan pho dak ningkan kep dak sitame alangtum choklem chodam kadokave ta mephunji. Laso aputhak si pini rat Chinthong Ronghang thekphrong mekar methur, sar lar kethe keding do-an ta thekphrong lo lasi kekarkli me-et pen aphi non abangke nelitum jutang ibat angdeng vangthulo, jutang ibat angthun kevangthu abangke kuru chingduklo, phisar chingduklo, phusar chingduklo, chemanlo, chepenglo, cheman chepengdet pen aphi anke nelitum dak kekangni thu abangke pangcheng thusilo methang Karbi Nimbarim aron ateng pen Chinthong Ronghang kepathisi Chinthong Ronghang si nelitum pu isa havar abangke Chinthong Ronghang si chepathe. Lasi laso Chinthong Ronghang chepathe si nelitum aphrangsi Chinthong Ronghang aphan ke bongchin nipum lapen arak ithe pilo lapen aphi thu abangke la-an abangke nelitum bongchin abangke Chinthong Ronghang aphan si halaso abang picholo kadokave bongchin si nelitum pini nangtum media ta theklongji, la photo kadokave ta theklongji, lasi kadokave Karbi Anglong angkangpi sita ilitum phisar pen, phusar pen, kirim, kibi, keklem, kedam anim rokom angsi kenangji abangke ilitum horpo lapen horlang bongchin bongkrok henlo, akenang akethe neilo. Lasi pini ilitum ta bongchin pensi Chinthong Ronghang, Habe Pinpo, Sar Lar, Bikhoi Moya aphan ta lapensi nelitum cheman chepeng ponlo. Lasi nelitum abangke la-an angdeng ke lapuson-si non kedamjilang lapen kevangjilang, kedamtang lapen kevangthuji abangke angbong alom asapso kechokche cheman chepeng chokche dolo si halabangso aman chepengji abangke nonke Karbi Anglong angkangpi aron, arong tin ba havar tin along sita neli ahin pen choningri abangke bongchin bongkrok pathe pensi nelitum Nimbarim aron barim ateng pen keklem kedamji aphansi neli labangso message pidun tung lason-si neli pachini chot. Chojun karkli asai angdeng kadokave along abangke sisa abong avepin pen bongchin bongkrok pensi man kadokave angdeng anghoi anta keklem kepachun lo ma? Oh, theklo nai tomar julo melo neli ta kating ni thulo. Lasi Karbi plangcheng pen ke la bongchin bongkrok si kepathe po amatsi pini non nangtum seta thekpon longlo, la Chinthong Ronghang aphan seta nelitum la bongchin bongkrok pensi man peng chinglelo, na chomphang do-an, kethe keding atum aphan do-an sitame nelitum la bongchin bongkroksi enponlo, sisa bong ke enponpepinlo nelitum abangke. Te ko puthot ethe lam dothulang. Ante nangli ahin pen Karbi aron barim kekroi arat kedo atum an atum aphan non ephrang kevangji along Chojun, Chuku, Rongker, Rong-o along man kechingle abangke bongchin bongkroksi pathe nangji ma mate sisa bong abangsi pathe nangji? Labang rat aphan pilo pachini kangtung. To, nelitum dak Panjan atok arong pusitame nelitum ha Diphu pen kachinidun, non nelitum ta klembom vangbom pen, non kevangjilang-ji an arongtin arloktin le labangso Chojun Chuku doji ba karkli phejo amei along do-an pusitame bongchin bongkroksi kadokave seta enpon nangpo, pachethangpon nangpo, sisa bong abangke ha Diphu pen sitame use je pusi sisa bong abangke enponpelo, la bongchin bongkroksi nelitum kadokave seta en nangpo pusi neli ahin pen media athengno seta thanponlo. Asor Rongpi arong an, Asor Rongpi arong rong asar Bapuram Rongpi ahem a-Chojun Chuku along nangtum media hoi pen kevang apot suri suri media korte atum aphan kardom pi pajirlo, kardom. Lahelo pini dak nelitum Panjan Asor Rongpi arong lasonsi ako Karbi Karbak atum Chojun Chuku adon adon ason kedo do, lasi penang lethot ta nelitum dak rong asar Bapuram Rongpi ahem along patumi pen nelitum la kadokave kekim kerang klemponlo, pen pini ke karklipon kadokave bomut bokan mephun me-et. Laso along nelitum non abangke kebo kebat-et pen aphi kecho kejun angdeng along nelitum Chinthong Ronghang aphan asonsi bongchin bongkrok pensi man peng chibiponlo, athe Chojun Chuku arni lo le pute Chinthong Ronghang aphansi kapathe, lasi Chinthong Ronghang atum aphansi nelitum bongchin bongkrok pi papranglo, lapen ok langpong seta pipon papranglo, lasi sari boida det pen aphi abangke la Chinthong Ronghang atumsi labangso amei suriponbomlo. Labangso aphi pen thu abangke nelitum la arongtin aphan abangke achom pusi pulo, lasi bongchin ipumpum arongtin arong asar aphan nelitum piponlo, lapen ke amoja kaprek seta nelitum piponlo, lapen akhondo kaprek seta piponlo, lasonsi nelitum hap pirthe nangkecheng pen sitame bongchin bongkroksi Karbi atum ke aman kethenei, lasi penang pen seta nelitum la kadokave non nangtum ta thek malonglo, bongchin bongkroksi nelitum pathe, la bongchin bongkroksi nelitum man peng dak chipiponlo, lahelo. Tangte pini atum dak bangso Chojun nangtum rong an pensi lapuson kepimanponlo? Acha, labangso Chojun Chuku labangke ne kachetong aphai abangke don rong 13 phli do, bonta nelitum la rong isivet pensi la isi adon aphai kachirung do lapen ake-ongdung abangke la Chojun Chuku ahem arong asar pensi kadokave sitame ke-ongdung ke kethekponlo. Kopi koson masi mesen masi pachun pama labangso kita thanpon. Hello, itum ladak Asor Rongpi arong Rongpi Phejo ke ahem ke, neli men henlo, Bapuram Rongpi henlo. Lasi kachetong aphai kadokave ke arong la Panjan arlok isi ula Rongpi Phejo atum an chetong la. Lapen karkli kephejo kadokave ta bomut bokan kadokave mesen. Me-et mesen na. Laso apotsi pini kachetong aphai kom se kom seta bang 400 anbak doji pini kachetong. Ante pini latum karkli along, pipi lapusonsi nangtum karklipon, pidoponlo? Karkli kephejo nelitum ke la Chojun along karkli phejo pon ke nelitum pini ke Tarsing achor lasonsi karkliponlo. Hemphu pen chenglok lapen pini artupi kadokave lason pensi nelitum ke karkliponlo. Lapen ko karkli phejo along kadokave along anta nelitum ke hako Karbi jutang jubat pen anim rokomsi en lasi bongchin bongkrok kadokave si nonpu anta lasonsi si bong. Nangke nangtum la bongchin bongkrok kasuli, pini labangso bongchin bongkrok kasuli along nangtum kopi ke labangso bongchin bongkrok aman nangkechipipon, nangtum an chipipon labangso aputhak thanpon. Nelitum laso bongchin bongkrok kechipi tiang ke kechengsi Chinthong Ronghang pen chenglok, moja kaprek, khondo kaprek, lasonsi kechipipon. Bongchin bongkrok chipi abangke. Chokihola pen Anilson Rongphar report, North East Karbi Live.